Norlendingar hafa lengið unnið að því að beint millilandaflug til Akureyrar verði að veruleika. Flugfélagið Estonian Air undirbýr beint flug milli Akureyrar og Kaupmannahafnar næsta sumar frá lokum maí og út september, einu sinni í viku. Nefnd á vegum forsætisráðherra er að kanna möguleika á millilandaflugi milli Akureyrar og sömulaðis Egilsstaða. Niðurstöðu nefndarinnar verða væntanlega kynntar á næstunni. Markaðstofa Norðurlands hefur leitt í starfið við að koma á beinu millilandaflugi til Akureyrar. En hversu mikilvægt slíkt flug fyrir ferðaþjónustuna? Það skiptir bara öllu máli fyrir ferðaþjónustuna eins og ég svo sem komið að stundum síðustu árin að við getum bara hætta hugsa það að búa til fjárfestingatækifæri hér fyrir norðan ef við náum ekki inn beinu flugi. Það gríðalegu munur á fjölda þeirra ferðamanna sem koma norður að sumri og að vetri vegna þess að samgöngunar eru erfiðar að vetri og ferðamenn þeir treysta sér ekki til þess að keyra norður þannig að beint flug allt árið fyrir okkur það er lykilatriði. En hvers vegna tekur svona langan tíma að koma þessu á? Það tekur ekki langan tíma. Við erum auðvitað að segja margir, það er búið að reyna þetta í 20 ári eða 40 ári eða hvað það er. En það er gríðarlega breyting orðið í ferðaþjónustu bara síðustu 5 árin. Við vorum með rétt 400.000 farþega hérna 2010 sem kom til landsins. Nú erum við að fara yfir milljónina. Þannig að það bara stór munur. Það hefur tekið mörg ár fyrir Keflavíkurflugvöll að ná inn þeirri umferð sem að er núna og viðræður við flugfélög taka gjarnan frá 5 og upp í 10 ár frá því að fyrsta snerting næst við þau. Þannig að við þurfum bara að vera svolítið þolinmað og raunsæ. Alveg eins og í öðrum atvinnugreinum þá gerist þetta ekki á einni nóttu. Finnst þið vanta á þolinmaðina hjá sumum? Já, sjálfsögðu. Við finnum alltaf sem eru kannski mest í þessu, þá finnum við alveg stígandan, við finnum hvað er að breytast og hversu nálægt við erum komin. En auðvitað skilji það að menn sjóðarnir óþolumæður sem að vilja náttúrulega bara geta bókað sér flug næsta sumar, bara vilja klára þetta. En ég held að við þurfum bara ekkit að vera hrædd við það, þetta mun koma. Hvað eru þið að gera þá núna svona þessi misserin til þess að lokka til ykkar flugfélag? Núna eru við í raunni annars vegar að vinna í markasetningu til flugfélaga og svona þeim verkefnum sem að því tengjast og eru núna meðal annars að bíða eftir því að forsætisráðherra klári að fara yfir tillögur nefndar sem að skilaði inn tillögum að því hvernig við getum stutt við beint flug á Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll. Og síðan erum við á hinbóin að vinna með ferðaþjónustuna því að byggja upp svæði og markasetja svæðið. Byggja upp segla, við erum að vinna því að fjölga ferðamannum, dreifa þeim betur og lengja dvalatíman. Og það er eitthvað sem að síðan kallar á flugfélögin. Þannig að þau eru ekki að fljúga hinga út af flugvöllinum eða vegna þess aðstæður á flugvöllinu séu réttar þau eru að fljúga vegna þess að það er eitthvað sem að dregur þau hingað og það eru ferðamennir. Sumir segja að það vanti segul, það vanti bláa lón eða það vanti jólasvein eða eitthvað. Já, við erum alltaf bæði með lón og jólasveina. Ég er í sjálf sér ekki sammála þessi að það vanti segul. Það var kannski þannig, Mývatnssveit hefur reyndar alltaf verið sterkur segul. Það sem að hefur vantað er kannski að segja frá þessum segli, að menn komi sterkar út af því og láti vita af því hvað við eigum frábær svæði. Og við erum með á Norðurlandi frábær fyrirtæki, mörg þeirra er mjög lítil. Í markastofun eru til dæmis við erum að vinna með 180 fyrirtækjum og helmingur þeirra með 1-2 starfsmenn. Þannig að þau hafa ekki bolmagn til að vera á fullum krafti að markasetja sig út í heimi og við erum náttúrulega bara í stóru samkeppninni. Við erum að keppa ekki bara við íslensku fyrirtækin heldur þessi erlendu líka. Þannig að okkur vantar bara meiri kraft í markasetninguna og það sem að við erum að gera í markastofunni er líka í raunni mjög lítið. Við erum að fá rúmar 7 milljónar ári frá ríkinu í markasetningu. Það er bara ekki neitt. Vantar stóru fyrirtækin hingað norður? Já, þau vantar og þau eru nú sem betur fyrir að koma líka og fara nátt að sjá þau hversu mikil tækifæri eru hérna á svæðinu. Þannig að það er að eflast mjög mikið og ég á vona að það skil okkur árangri. Það er núna stór ferðakaupstefna í London sem heitir World Travel 2015, maður má segja hún sé bara í túnfætinum. Þangað fara svona flestir þeir sem vera að selja ferði til Íslands og íslensku fyrirtækin, en það vantar norlendingana. Já, þeir eru alltaf fáir og oft er að þannig að markastofan eru eini aðilinn á þessum sýningum að þegar norlendingar eru of fáir, það eru örfá fyrirtæki þannig úti sem betur fyrir eru þó einhver og það er líka að eflast. Þau kynna þá svæðið. Í rauninni eru þau ekkit bara að kynna sína þjónustu heldur, eru þau að kynna allt svæðið. En síðan það eru fulltrúa norlendingar núna til dæmis vinnum við markastofur allra landslutana saman að því að
að hérna, kynna svæðin á sýningum og núna eru þá tveir fulltrúar úti og svo erum við líka að vinna verkum til þess að efla fyrirtækin í því að fara út og kynna sig og svona svolítið að þjálfa þau í þessu sýningarhaldi og erum til dæmis núna í janúar verður sýningin okkar mannamót í Reykjavík sem við höldum árlega og hún verður haldið núna 21. janúar og þá fara fyrirtækin af landsbyðinni suður og bæði æfa sig í að kynna sig og fara þarna og ná tengslum við ferðaþjónustu aðila í Reykjavík og líka erlenda aðila sem að munu koma og hérna kíkja. Þannig að þið sitið ekki bara og bíðið eftir erlendu ferðamönnunum? Nei, alls ekki. Við, það nóg eftir sem við þurfum að gera. Við erum að vinna líka að hérna, þróunarverkefnum varandi til dæmis fuglaskoðun. Það eru mjög sterk svæði og að vera að vinna mikið bæði markasetningu og uppbyggingu á svæðum. Það vera að vinna með skíðasvæðunum 5x5 verkefni sem að kynna skíðasvæðin sem eina held, skíðasvæðin í Eyjafirði og Skagafirði og við erum að fara með til Bandaríkjanna núna í næstu viku til að kynna það verkefni. Við vorum að klára matarverkefni eða klára segi, þetta er bara fyrsta skrefið að taka Local Food Festival og gera hana stóra og mikla og ná tengslum út í heim. Og svona viðburður og verkefni, þau kalla síðan á athygli og þau kalla á flugfélögin. Þannig að þetta er bara allt saman svona lítil skref í áttina að við náum þessum árangur okkar, þessum markmið að ná einn beinu flugi. Ertu bjartsýn á að já, beint flug verði að veruleika, eigum að segja, á næsta ári? Það er alveg möguleikar. Þannig að, já, já, ég alltaf bjartsýn. Það er alveg möguleikar á því, já, og við erum í viðræðum við aðila varandi það.